Loron di'ak, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM no haree-na'in televizaun GMN mak ha'u hadomi iha Kristu. Hasoru malu fali ho ha'u, Padre Carlito da Costa Araújo, iha kanál GMN TV nian, iha programa Haburas ba Vida Espirituál nian. Espesialmente iha sorumutu hamutuk ida-ne'e, ha'u konvida ita hotu-hotu atu reflete hamutuk, ka atu kontempla hamutuk tópiku aktu konkreta husi fé mak ita-nia karidade. Antes ita kontempla hamutuk tópiku ida-ne'e, ha'u konvida ita atu loke tilun, rona ho fuan palavra Maromak nian ne'ebé sei haktuir mai ita hosi Evanjellu São Marcos nian, hosi kapítulu 12, versíkulu 41 to'o 44. Jesus tuur tiha osan-fatin nia oin, hodi haree ema sira ne'ebé tau osan iha ne'ebá. Ema riku sira tau osan barak. Feto faluk kiak ida mós mosu mai hodi tau osan fuan ki'ik rua. Osan ne'e nia folin ki'ik tebes. Jesus bolu nia eskolante sira hodi dehan ba sira: Tebes, tebes ha'u dehan ba imi, feto faluk kiak ne'e tau barak liu fali sira seluk iha osan-fatin. Basá sira seluk tau osan ne'ebé resin ba sira, maibé hosi feto kiak ne'e, buat hotu ne'ebé nia iha nia tau hotu, katak buat ne'ebé nia kuran atu moris. Belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Sagrada Eskritura ne'ebé ohin haktuir mai ita, iha ne'ebá hatudu momoos mai ita oinsá mak feto faluk ida ne'ebé fó esmola iha templu nia laran. Iha kestaun ida-ne'e, Jesus la preokupa ho montante ka númeru hosi osan ne'ebé feto faluk ne'e tau. Maibé Jesus haree liu oinsá mak iha sinseridade tomak ne'ebé mak mai husi feto faluk kiak ida-ne'e atu fó hotu buat ne'ebé mak nia iha ba iha templu. Nia fó buat ne'ebé mak sai nia limitasaun rasik. Nia fó buat ne'ebé mak sai kuran ba nia rasik iha ninia moris. Iha Evanjellu ida-ne'e, Jesus atu loke ita-nia fuan. Jesus atu loke ita-nia laran. Atu ita hotu-hotu moris natoon ba ita-nia an. Atu ita moris fó sasukat sufisiente ba ita-nia moris. Katak ita moris sufisiente ho buat ne'ebé mak ita iha, iha ita-nia matan. Atu ita keta moris naresin ba buat hotu ne'ebé folin-laek. Ba rikusoin mundu nian ne'ebé mak halo ita moris iha situasaun ou ka kondisaun provizóriu ida-ne'e. Iha semana hirak ne'e nia laran, wainhira ita akompaña notísia sira ne'ebé mak televizaun sira fó sai mai ita, ou ita lee iha jornál sira ka média sira ne'ebé mak iha, ka ita rona hosi rádiu sira, iha ne'ebá ita haree oinsá mak ema barak, institutu barak, grupu barak mak hola inisiativa halo asaun karidade, ka fó buat ne'ebé mak sira iha, fó ba sira ne'ebé mak moris iha situasaun difisil nia laran, ka sira ne'ebé mak moris iha kondisaun vulneravel nia laran. Barak tebetebes. Iha mós grupu barak, ka pesoa barak mak halo asaun ne'ebé hanesan. Maibé sira sees hosi média nia atensaun. Katak sira fó atu ema seluk labele hatene. Sira koko atu halo tuir buat ne'ebé mak Jesus rasik dehan. Fó buat ruma ba ema seluk atu ó-nia liman karuk labele hatene buat sá mak ó-nia liman loos halo ba ema seluk. Katak ita fó buat ruma ba ema seluk, tanba ita-nia actos da solidariedade. Tanba ita-nia sentimentu da partisipasaun iha sira ne'ebé mak tama iha realidade ka kondisaun vulneravel nia laran. Ka sira ne'ebé mak moris iha susar, sira ne'ebé mak moris iha kiak ka mukit nia laran. Ida-ne'e ne'e presiza mosu hosi ita-nia sensibilidade. Presiza mosu hosi ita-nia fuan, fuan ne'ebé mak hatudu ita-nia aktu de solidariedade ka aktu da partisipasaun iha ema sira-nia leet. Wainhira ita ko'alia kona-ba virtude kristaun nian, iha ne'ebá ita hetan pontu tolu ne'ebé mak importante no prinsipál liu iha vida kristaun nian. Hanesan São Paulo ko'alia tiha ona mai ita, katak virtude fé kristaun nian mak fé, esperansa no karidade. Buat tolu ne'e sai aktus ida ne'ebé mak tenke mosu hosi ema fiar-na'in sira-nia laran. Ita-nia fé ne'ebé mak ita ida-idak hatudu, liuhosi ita-nia orasaun ka liuhosi ita-nia fiar sira, atu hatudu relasaun intimasaun entre ha'u nu'udar kriasaun no Maromak nu'udar Kriadór. Ita presiza hatudu ita-nia fé ba Maromak. Ita presiza kria relasaun íntimu, ka relasaun hakbesik ba Maromak liuhosi orasaun sira. Atu nune'e ita bele koñese ita-nia an katak iha Maromak nia futar oin ha'u folin-laek. Maromak ha'u-nia Kriadór, iha nia ha'u laran metin bá. Ita-nia fé ne'ebé mak ita hatudu liuhosi ita-nia orasaun sira, atu hatudu katak ita moris ho grasa Maromak nian. Ho kbiit Maromak nian, ita bele sai ema ne'ebé nakonu ho grasa no bensaun ne'ebé mai direta hosi Maromak. Nune'e mós wainhira ita ko'alia kona-ba esperansa, katak ita-nia fé ba Maromak la'ós de'it sobre ita moris hodi hamta'uk de'it Maromak, maibé atu garante ita-nia moris ba aban-bainrua nian. Atu bele atinje ida-ne'e, ema kristaun sira tenke iha esperansa. Esperansa atu hatudu katak ha'u la'ós moris de'it ba ha'u-nia an, katak ha'u la'ós moris de'it ohin loron nian, hic et nunc, katak iha ne'e no agora, maibé ema kristaun sira moris ho esperansa ida de'it. Esperansa ida-ne'e mak atinje sira-nia fiar, ou lori sira ba sira-nia objetivu ida katak aban-bainrua ema kristaun sira sei uniaun ho Maromak ka sei sai ida de'it ho Maromak. Ida-ne'e esperansa ema kristaun sira-nian ka ema fiar-na'in sira. Ema hotu-hotu tenke iha esperansa ida-ne'e. Maibé entre fé no esperansa ida-ne'e, ida ne'ebé mak prinsipál no ida ne'ebé importante liu. Hanesan São Paulo hatete katak ida ne'ebé importante liu mak buat ne'ebé mak ha'u halo ba ema seluk, ka aktus ida ne'ebé mak ha'u hatudu iha ha'u-nia vida diária nian. Mak ita-nia domin ka ita-nia asaun karidade. Asaun karidade atu hatudu ha'u-nia solidariedade no ha'u-nia partisipasaun iha vida umana ninian. Katak ha'u la'ós moris ba ha'u-nia an de'it. Ha'u la'ós moris ba ha'u-nia an de'it, ka ha'u la moris ba ho preokupasaun ha'u-nia an de'it, maibé ha'u-nia ezisténsia nu'udar umana, nu'udar kriasaun Maromak nian, ha'u mós moris ho ema seluk. Katak ema seluk sai parseiru ha'u-nian ida ne'ebé mak atu lori ha'u ba iha Maromak. Ita-nia arsebispu hamutuk ho kreda katólika, nune'e mós Amu Papa Francisco hodi kreda nia naran anúnsiu ba kristaun hotu-hotu. Amu Papa mós iha ninia mensajen nia konvida relijiaun hotu-hotu, ema fiar-na'in hotu-hotu iha mundu rai-klaran, atu fó tempu ba Maromak. Fó tempu ba Maromak hodi halo jejún. Jejún no peniténsia. Peniténsia ne'ebé mak konkretu ninia an iha ita-nia asaun karidade sira. Iha fulan Maiu ida-ne'e, ita tama iha fulan Rozáriu nian, ou reza tersu nian, Amu Papa mós husu nafatin ita atu la'ós natoon de'it ho reza tersu, maibé ita mós tenke halo jejún no peniténsia, no pratika liu mak oinsá mak ita-nia asaun karidade. Tanba saida mak Amu Papa no ita-nia arsebispu no bispu sira hodi kreda nia laran husu ita atu halo asaun tolu ne'e? Ita-nia jejún no peniténsia atu hatudu ita nu'udar umanu ne'ebé moris ho kondisaun provizóriu. Atu hatudu ita-nia limitasaun umana nian. Iha ne'ebá mós atu hatudu ita natoon ba buat hotu ne'ebé mak ita iha ba ema seluk, hodi fó mós tempu, fó mós oportunidade ba sira ne'ebé presiza atu moris di'ak ka atu moris dignu. Ita-nia jejún no peniténsia nu'udar kristaun, ita tenke hatudu mós liuhusi saida mak ita bele halo ba ema seluk. Ema sira-ne'e mak sé? Ema sira-ne'e mak sira ne'ebé moris hamutuk ho ita. Ita-nia viziñu sira, ita-nia sosiedade sira. Sira-ne'e mak ita tenke loke matan hodi haree, loke tilun hodi rona saida mak sai preokupasaun sira-nian. Iha mundu rai-klaran, liuliu iha ita ida-idak nia leet, iha ema barak sei susar, iha ema barak sei terus, iha ema barak sei moris iha limitasaun nia laran. Ida-ne'e mak Maromak husu ita atu ita hatudu ita-nia solidariedade umana hamutuk ho sira. Atu hatudu ita-nia partisipasaun nu'udar ema fiar-na'in ne'ebé mak iha fiar ba Maromak katak sira mós parseiru ita-nian, ou sira mós sai saseluk ita-nian ne'ebé mak la'o hamutuk ba to'o iha Maromak futar oin. Tanba ne'e nu'udar kristaun, ita hotu-hotu hamutuk ho kreda monu tomak koko atu fó netik tempu hodi moris hamutuk ho sira ne'ebé moris iha susar no moris iha difikuldade nia laran. Atu ita fó netik buat ruma ne'ebé mak ita iha. Ita fó ba atu sira mós bele sente Maromak nia di'ak ne'ebé Maromak haraik tiha ona mai ita. Maromak haraik grasa oioin mai ita. Maromak haraik vida atu ita bele moris nu'udar Maromak nia kriasaun iha mundu ida-ne'e. Ida-ne'e mak grasa Maromak nian ida ne'ebé mak nasulin mai ema fiar-na'in sira. Grasa Maromak nian ida-ne'e mai ita la hanesan. Tanba ne'e, nu'udar ema kristaun, ita ne'ebé sente katak grasa Maromak nian ne'e nakonu iha ita-nian, ita fahe tutan grasa ida-ne'e ba ema seluk. Liuliu sira ne'ebé presiza ita-nia lolo liman. Sira ne'ebé presiza ita-nia partisipasaun. Sira ne'ebé mak presiza ita-nia domin. Ema barak hatudu tiha ona. Ita mós presiza husu ba ita-nia an, ha'u halo ona ka seidauk? Ha'u halo ona aktus karidade ba ema seluk nu'udar aktus da peniténsia, ka jejún ba ha'u-nia an ka seidauk? Ita husu ba ita-nia an, katak ita la moris ba ita-nia an de'it, maibé ita mós moris ba ema seluk, no ita mós moris hamutuk ho ema seluk. Tanba saida mak ida-ne'e importante? São Tiago haktuir tiha ona mai ita. Fé ne'ebé la apar ho hahalok, fé ne'e sei la iha valór. Nune'e mós São Tiago afirma liután katak hatudu imi-nia fiar mai ha'u, ha'u sei hatudu ha'u-nia fiar liuhusi ha'u-nia hahalok sira. São Tiago nia reflesaun mós sai pergunta mai ita. Ha'u-nia fé ba Maromak ne'e, ha'u hatudu iha ha'u-nia orasaun sira, iha ha'u-nia reza sira, iha ha'u-nia orasaun sira de'it ka, ha'u mós hatudu tiha ona iha ha'u-nia vida prátika nian. Liuliu iha asaun konkretu sira ne'ebé mak ha'u halo ona. Ha'u halo ona buat di'ak ruma ba ema seluk ka lae? Ha'u tulun ona ema seluk ne'ebé mak moris iha limitasaun nia laran ka lae? Ha'u moris hamutuk ona ho sira ne'ebé presiza ha'u-nia lolo liman ka lae? Ida-ne'e sai pergunta mai ita ida-idak loron ohin nian. Iha situasaun pandemia COVID-19 ne'ebé ataka mundu tomak, ataka mós ita-nia nasaun ida-ne'e. Tempu atu ita loke ita-nia fuan. Tempu mai ita atu ita loke ita-nia matan hodi haree sira ne'ebé mak presiza ita-nia partisipasaun. Iha situasaun krize ne'ebé mak mosu daudaun, pandemia koronavírus, no mós situasaun polítika iha ita-nia nasaun laran, Tempu to'o ona Maromak konvida ita hotu-hotu atu ita loke matan, atu ita loke ita-nia konsiénsia, hodi sai liman rohan ba ema seluk, hodi sai alter Christi, ka hodi sai saselu Kristu nian ba ema seluk, liuliu sira ne'ebé mak moris iha ita-nia leet. Santa Josefina Bakhita, nia mós iha nia reflesaun pesoál nia dehan tiha ona katak Maromak hadomi ita la ho sasukat, ita mós tenke hadomi ema la ho sasukat. Tanba Maromak laran-di'ak, entaun ita mós laran-di'ak. Ita-nia laran-di'ak ne'ebé mak ita tenke halo, ou ita tenke reflete ne'ebé mak ita hatudu iha ita-nia asaun konkretu mak oinsá mak ha'u halo buat ruma ba ema seluk. Ita-nia aktu de partisipasaun iha ema seluk nia leet, la'ós kestaun númerus, ka la'ós kestaun montante ne'ebé mak ha'u halo ba ema seluk. Maibé ha'u-nia partisipasaun iha ema seluk nia leet, nu'udar solidariedade ida ne'ebé mak ha'u hatudu, ha'u implementa katak ha'u ema fiar-na'in. Maromak konvida ita hotu-hotu. Maromak bolu ita hotu-hotu, liuliu ita sira ne'ebé hanaran ema fiar-na'in, ita ne'ebé hanaran ema kristaun. Maromak bolu ita iha situasaun ohin loron ida-ne'e, atu ita fó ita-nia domin ba ema seluk. Atu ita fahe grasa Maromak nian ba ema seluk, liuhusi ita-nia asaun konkretu, liuhusi saida mak ita halo. Ita reza ba Maromak, atu Maromak haraik bensaun mai ita, atu ita mós sai bensaun ba ema seluk, liuliu sira ne'ebé ita hasoru iha ita-nia esperiénsia de vida.